Tere! Mina olen Ülla Paras. Ma olen Haapsalu Püha Johannese koguduse liige aastast 1988. Ma olen ajaloolane, siin linnuses aastaid töötanud. Praegu ma töötan Haapsalu linnavalitsuses. See toomkirik, mille taustal me praegu seisame, on väga eriline koht. See taastati 1990. aastal ja sellest aastast on ta jälle pühakoda. Minu jaoks on ta ka isiklikult väga eriline koht. Ma olen siin kirikus palju istunud, nii kontsertitel, jumalateenistusel kui ka tühjas kirikus, nii hommikul, päeval kui õhtul. See tunne on siin alati väga sügav eriline. Muidugi on oluline selle kiriku atmosfääri loomisel see, et ta on ehitatud 13. sajandil, 50. 60. aastatel Saare Lääne piiskopkonna peakirikuks. Ta on ehitatud ühehäälseks kuurilauluks, seal on väga pikalt kandev kõla ja mitu minutit kestab see akustika. Ja see teeb ka need kontsertid siin väga eriliseks. Kirikusaal on täpselt samasugune, nagu ta oli 13. sajandil. Katust on ümber ehitatud, ta on olnud ilma katuseta, aga see ruum ise on just selline, nagu see on siin sajandid olnud ja see teeb selle väga ainulaadseks. Praegu me oleme kiriku taustal seisame ja minu selja taha jääb ristimiskabel, mis on ehitatud 16. sajandi algul. Piiskop Orgas ehitas selle oma matmiskabeliks, aga siia on sisse projitseeritud ka valgusefekt. Iga aasta augustis, nii umbes Neitsi Maarja taevaminemise püha ajal tuleb siia aknale naise kujutis. Sellel annab kinnitust see, et siit kabelist on pärit üks altari reljeef, mida praegu eksponeeritakse Kuressaares ja Kuressaare linnuses. Ja see just kujutab Neitsi Maarja ülestõusmist. Ma kutsun teid kindlasti külastama nii Haapsalu toomkirikut kui üldse kirikutesse tulema. Sest kirikud, eriti need vanad kirikud, mis kannavad siin sajandeid, need müürid võivad rääkida väga paljudest sõdadest, põletamistest, näljahädadest. Aga elu on ikka edasi läinud. Me peame ja saame ikkagi paljuski lootavaid Jumalale, et ta meie soove ja palveid kuulda võtaks. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nii taevas nõndaga maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nii nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen.